Hkawp Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, hpung shang salang ni, mungchying mungshawa ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu shakram dat nngai. Dai ni na nhtoi gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hpaw masat ai 63 ning hpring masat nhtoi rai nga mali ai. Shaning ladaw 63 ning laman, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai share shagan ni, magam bungli shakut shaja gun hpai lai wa sai Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni yawng hpe hkungga jaw shagrau nga nngai. Dai ni na nhtoi hta, amyu sha rawt malan magam bungli hpe magam gun ladaw 60 ning hpring hkra shakut shaja gun hpai nga ai magam gun ni mung lawm nga ai. Ndai magam gun salang ni hpe Ginjaw Komiti kaw nna laksan shagrau sha-a masat masa galaw dat ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni dip da hkrum ai kaw na lawt lu nhtawm, awm dawm shanglawt ai mungdan lu hkra, woi awn nga ai rawt malan hpung re. Nunggawn mung masa lam yan hpe n dat ai sha, galai shai nga ai mungsang sat wa hta hkan nna, mung shawa rawt malan bungli hpe lahkam htawt sit nga ai aten rai nga ai. Gumshem kawngsi a majaw, mungdan kata yak hkak jam jau lam magup byin nga sai. Ndai zawn re ai mabyin ni gaw, mungdan hten run mat na lam de shanang sa wa sai ngu mu lu ai. Gumshem hpyen kawngsi gaw, mung shawa ni hpe hpyen madung zawn sat nat zingri nga ai. Dai re ai majaw, law la ai hpyen hprawng koi yen mung shawa ni jam jau tsinyam hkrum nga ai hpe mungkan ting adan aleng mu lu nga sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, hpyen gumshem lailen masa hpe gasat shamyit kau nhtawm, Panglung ga sadi hpe ningpawt tawn ai Federal mungdan gawgap la lu ra ai ngu, gumshem hpyen kawngsi hpe ninghkap gasat nga ai hpyen man rum uhpung ni yawng hte lata gundun shakut shaja nga ai aten rai nga ai. Lam shagu hta yak hkak ginchyum chyat wa nga sai gumshem hpyen kawngsi gaw, mare kahtawng law law hta Pyithu Sit hpung ni hpe maja ladat hku hpaw ninghtan wa nga ai lam mu lu ai. Mungchying mung shawa shada hpyen tai hkat wa mai ai ndai Pyithu Sit hpung ni hta, mung shawa ni kadai mung n shang lawm ga, koi yen lu hkra ladat shaw ga ngu aja wa shadum dat mayu nngai. Gumshem hpyen kawngsi gaw, yuptung jahpan hta la shajin ngut ai hpang, ra lata poi galaw na re ngu ai hpe mung, shanhte a shiga ni hta ndau taw nga sai. Mahkrun masa n chyaw ai sha n-ga, ndai zawn re ai aten ladaw hta yuptung jahpan hta ai lam hte ra lata poi galaw ai lam gaw, mungdan a mayak hpe hparan la lu na n rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai bungli lamang ni hta mungchying mung shawa ni kadai mung shang lawm n-gun jaw ai lam n galaw ga, tsawra hkungga ai Wunpawng amyu sha ni e, gumshem hpyen kawngsi a bungli ni hta sharawng shara, arawng la gun hpai ai lam, n-gun jaw ai lam n galaw ga, hpyen gumshem lailen ru jung ngang grin hkra pawm lawm ai lam ni n galaw ga ngu nna mung, tsawra myit hte shadum dat mayu nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, hpung shang salang ni yawng hpe htet shana dat mayu ai. Komiti tsang hte tsang a magam bungli awng dang na matu gaw, hpung shang salang shagu hta lit nga ai. Hkan sa ra ai tara ni hpe tup hkrak hkan sa let, bungli garan gun hpai ai lam, pati shamu shamawt bungli ni hta n-gun dat woi awn ai lam ni hpe shakut shaja galaw sa wa ga ngu shatsam dat nngai. Kani nanghpam hte seng nna mung htet shana dat mayu ai. Kani nanghpam pat jasan lam gaw, amyu sha ni hkum ting dek lit la gun hpai ra ai bungli re. Mungdan masa hkyuk shanut nga ai aten hta, kani nanghpam hpaga masha ni hte gumshem hpyen kawngsi a majaw, nanghpam tsi mawan hkum sumhpa grau law wa ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, pati komiti tsang shagu gaw, ginra kani nanghpam pat jasan hpung ni hte mahkri shawn lata gundun nna, pat jasan bungli hpe shakut shaja shang lawm nga na matu htet shana dat ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni hpe htet shana mayu ai. Ndai pran man aten ladaw hta, anhte magam gun masha shagu, bungli lam magup hpe shawoi na hta grau shakut shaja gun hpai ra ai aten re. Dai majaw, ginjaw komiti woi awn ai masing kata, gumshem hpyen kawngsi hpe rawt malan ai bungli lamang shagu hta awng dang lam lu la hkra, atsam dat gun hpai nga mu. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a sadi sadang hpe ahtu hkra shangun ai lam ni n byin hkra, sadi sahka mu. Mungdan bungli hte arawng aya hpe jai lang nhtawm, tingkyang shanang ganwang akyu tam ai lam hkum galaw mu. Sai mazut gumshem lailen hpe tsep kawp koi gam mu. Magam gun ni hkan sa ra ai tara ni hpe tup hkrak hkan sa gun hpai nga mu. Dai ni na aten hta, gumshem hpyen kawngsi wa a matu, mung masa hpyen masa ginchyum chyat nga ai aten rai sai. Ndai zawn re ai ginjang kaja aten hta, ginjaw komiti woi awn jasat ai mung masa ninggam ni a ntsa myit ung ang ai lam n nga ai sha, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, hpung shang salang ni hte magam gun ni, mungchying mungshawa ni yawng, anhte a pandung de lawan du hkra shakut shaja sa wa ga. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang salang ni, magam gun ni, mungchying mungshawa ni yawng hte e, dai ni na anhte hkrum hkra nga ai mayak lam mahkra hpe asum n jaw mayu ai myit hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a lam woi ai kata, hpan Madu Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju hpe kamhpa let, galaw sa wa ra ai magam bungli ni mahkra hpe myit hkrum mangrum, jawm n-gun dat sa wa ga ngu, shatsam ai hte, ngai na mungga hpe hpungdim dat nngai.